Anois cinnte bua inniu áit Cill Chainnigh i gcluiche ceannais na sraithe i gceann coicíse. Beidh Brian Cody sásta go bhfuil leithéidí Jackie Tyrrell, Michael Rice agus Cha Fitzpatrick ar ais ar pháirc na himeartha tar éis gortuithe. Anois tá 2 athrú déanta ag Joe Dooley don fhoireann a chaill in aghaidh Port Láirge coicís ó shin. Tá Stephen Wynne agus Cathal Parlin ag teacht isteach in áit Dylan Hayden agus Ger Whelan. Cinnteoidh bua a n-áit dhóibh i Roinn 1 an bhliain seo chugainn. Anois ceann sin ag teacht buailte amach ansin ag PJ Ryan, fear na Fenians. Titim síos ansin, tá sí buailte ar aghaidh ag Rice. Pas maith istigh agus tá Brennan istigh, tá sé ar an talamh, déanta go maith ansin teacht amach, tá David Kenny, fear Belmont. Pas láimhe, tá sí cineál scaoilte. Fós tá Uíbh Fhailí ann, tá siad in ann a ghlanadh amach ach arís tá Michael Rice. Déanann obair chrua ansin, ag imirt mar leathchúlaí láir. Anois tá sí ag an Ascaill Beag, sin é Richie Hogan. Imreoir thar a bheith cumasach, tá sí buailte isteach ag Hogan. An-scór an t-am sin ag Richie Hogan. Anois cé chomh sásta a bheidh an fear seo, Brian Cody. Tá's againn, tá go leor gortuithe acu. Bhuel, bhuel, ar a laghad tá cuid acu ag teacht ar ais. Bhuel, tá leithéidí Jackie Tyrrell, tá sé ar ais arís. Anois buailte isteach ag TJ Reid an t-am sin. Buailte, tá Kenny istigh fúthu, seans anseo ag Brennan, seo ceann chontúirteach! Agus tús iontach curtha ag Cill Chainnigh leis an gcluiche seo, cúl i bhfoisceacht cúpla nóiméad. Críoch iontach an t-am sin. Cleamhna Kenny, feicimid anseo arís é agus ní féidir spás ar bith a fhágáil ag an bhfear seo. Fast Eddie agus scór faighte aige arís. Anois, ceann sin buailte amach ag PJ Ryan. Cill Chainnigh now, má bhíonn bua acu inniu, beidh siad cinnte sa gcluiche ceannais. Cuimhnigh anuraidh, Corcaigh agus Gaillimh ann, ní raibh Cill Chainnigh ann. Anois tá sí faighte ag Michael Fennelly. Fear a bhí mar chaiptín, tá sí buailte isteach agus cuma tá blocáil maith déanta ansin ag an bhfear lár páirce Conor Mahon. Curtha amach fad le Dooley. Mac an bhainisteora, caiptín na foirne, tá sí buailte isteach. Sin an chéad scór faighte ag Uíbh Fhailí inniu. Cúpla ceann eile ag teastáil ón bhfear seo. Sin an príomh-naoscaire atá acu. Shane Dooley. Anois faighte ag an bhfear mór sin Michael Fennelly. Buailte isteach ag Fennelly. Seo ceann contúirteach arís. Tá Kenny istigh fúthu agus déanta go maith ansin ag an gcúl báire fear Kinnitty, James Dempsey. Curtha amach ansin agus glanta amach ar deireadh ag fear Bhiorra, Michael Verney. Tá sí gnóite, gnóite go han-mhaith ansin ag Richie Doyle, fear atá ag imirt sa chluiche. Sin an chéad chluiche sinsir aige do Chill Chainnigh. Pas álainn curtha isteach fad le Cha Fitzpatrick agus tá sí sin buailte ard agus buailte cruinn. Ceithre phointe idir na foirne arís. An t-am sin James Cha Fitzpatrick arís. Cosaint go maith ansin uaidh Chill Chainnigh. Tá Richie Hogan meapar go taitneamh camán uaidh ach tá sí faighte ag Brennan arís agus buailte isteach arís. I bhfad, i bhfad ró-éasca an t-am sin agus caithfidh Uíbh Fhailí, caithfidh siad a bheith níos fearr sna cúlaithe. Ceann sin buailte amach arís ag James Dempsey agus smachtaithe go hard agus go maith san aer ansin. Tá Larkin istigh fúthu. Rice ag déanamh go maith ar an talamh ach is cuma tá fear Tá teacht fríd ansin, tá Conor O'Mahon, Conor Mahon, tá sé déanta go maith ag Mahon, tógann sé faoi iarracht, na guaillí osclaithe amach ag Mahon, ceann sin buailte isteach agus, bhuel, tá siad ag fanacht gar dhóibh ach cúpla scór eile ag teastáil uaidh Uíbh Fhailí. Cuimhnigh anois, bua inniu agus beidh Cill Chainnigh sa gcluiche ceannais, déanta go maith an t-am sin teacht amach, tá Matthew Ruth. Pas curtha siar, an iomarca spás fágtha ansin, tá sé i bhfad ró-éasca acu. Tá sé an-an-scaoilte. Anois seans anseo ag Michael Rice, fear Charraig Seach. Tá sí buailte isteach aige agus tá an bhearna sin ag méadú arís. Rice ar ais théis gortú agus scór maith faighte aige. Anois cé chomh sásta a bheidh na leaids óga seo? Anois istigh fúthu sin, déanta go maith sin tá David Franks, ach tá sí gnóite ansin i lár na páirce arís. TJ Reid, fear atá an-chumasach agus fear atá ag imirt an-an-mhaith go dtí seo. Tá sé ag tógáil na pocanna saora. Sin ceann ón imirt faighte ag TJ Reid. An bheirt leis na cloigead bán istigh i lár na páirce inniu do Chill Chainnigh, Fennelly agus Reid. Fennelly istigh fúthu sin. Níor éirigh le Richie Doyle í smachtú. Ceann sin buailte isteach. Cathal Parlin, fear atá ag tosaí inniu, déanta go maith ag Cathal Parlin. Briste síos ansin. Déanta go maith ansin ag sin é Derek Molloy, fear na Seamróga, tá sí sin buailte isteach ag Molloy, scór eile faighte ag Uíbh Fhailí. Ach tá an bearna, tá an bearna sin fós ann. Ceann sin buailte amach an t-am sin. Brian Mulrooney. Briste síos anois, teacht fríd an fear lár páirce, Conor Mahon. Tá sí buailte isteach ag Mahon ach déanta go han-mhaith ansin ag PJ Ryan. Agus cé eile a bhí ann ach Brian Hogan, an chaiptín lena ghlanadh amach. Gnóite go hard ansin ag Michael Rice. Pas curtha isteach fad le Hogan. Tá contúirt anseo. Tá Hogan ag gearradh síos ar an gcúl. Tá seans ag Hogan. Pas curtha ar aghaidh agus á, tá sí buailte ard an t-am sin. Bhí seans iontach ar chúl ag Matthew Roote an t-am sin cruthaithe ag Richie Hogan. Bhuel, tá an phointe tógtha aige. Anois cuimhnigh, níl ach cluiche amháin gnóite ag Uíbh Fhailí, b'in in aghaidh Loch Garman. Pioctha suas, bhuel, pioctha go maith iad istigh ansin. Ní raibh mórán spáis istigh ag Derek Molloy, phioc sé go maith í, chuir sé an pas ar aghaidh fad le Parlin. Fuair Parlin pointe sa chéad leath, sin ceann eile faighte ag Parlin. Fear Chúil Dhoire ag déanamh go maith, cruthaithe an t-am sin ag Molloy. Anois, mbeidh imní ar an bhfear sin, Joe Dooley. Anois tá a mhac istigh, níl sé in ann mórán a dhéanamh. Teacht amach léi tá Brian Hogan. Luas faoi agus pas álainn isteach sa lár agus Cill Chainnigh arís, na cúlaithe sin in ann iad a ghlanadh amach. Cuimhnigh tá go leor leor gortuithe fós acu. Smachtaithe go hard san aer an t-am sin ag Richie Hogan agus cruthaíonn sé spás dó féin agus sin scór álainn ón bhfeairín beag, Richie Hogan arís. Breathnaigh ar na cluichí atá imrithe ag Cill Chainnigh go dtí seo, cheithre cinn atá buaite acu, comhscór amháin, ceann amháin caillte. Cluiche ceannais, b'fhéidir. Anois teacht ar aghaidh, seans ag Parlin, curtha ar aghaidh fad le Dooley. Buailte isteach agus cúl ag Dooley. Cén chaoi a ndeachaigh sí sin thairis PJ Ryan? Ní bheidh Ryan róshásta leis sin agus cinnte ní bheidh Brian Cody sásta leis. Chuir Parlin an pas ar aghaidh ag Dooley. Bhfeicfidh tú é seo. Bhí an uillinn, bhí sé chomh géar. Cén chaoi a ndeachaigh sí sin thairis? Is cuma, beidh Dooley, beidh sé sásta. Briste síos ansin arís Rice. Tá sé an-mhaith ag gnóthachtáil liathróid ard agus glanadh suas. Anois curtha siar fad le Richie Doyle, fear a bhí mar leathchúlaí láir ar fhoireann 21 na hÉireann, 2008. Ceann sin buailte isteach ansin ag TJ Reid. Ní thiocfaidh sin sách fada. Tá Larkin istigh fúthu. Smachtaithe go maith ag Larkin. An clogad dearg sin fós ag Larkin. Tá an fear seo láidir. Bhfuil feall déanta? Ceapaim go raibh cinnte. Is cuma. Tá seans anseo ag Hogan. An chosaint go maith ansin ag Cill Chainnigh. Níl siad in ann é a stopadh. Tá sí faighte arís ag Larkin agus chomh héasca leis sin. Just shot beag buailte thar trasnán James Dempsey. Anois tá cúpla duine ansin, níl a fhios agam an bhfuil siad róshásta. Níl níl mórán luas leis an gcluiche seo. Tá sé cineál leisciúil b'fhéidir. Ceann sin buailte ar aghaidh ag Rory Hanniffy, fear Bhiorra. Anois tá sí chomh fada le Brian Carroll. Spás ag Carroll, tá sé ag cruthú spás dó féin. Pas álainn curtha ar aghaidh fad le Cathal Parlin agus na pasanna gearra anseo déanta go maith ag Uíbh Fhailí. Ceann sin tá sí faighte ag Peter Healion, tá sí buailte isteach ag Healion agus tá an brat bán ardaithe. Scór maith an t-am sin. Bearna mór fós idir na foirne ach níl 'fhios a'm bhfuil Cill Chainnigh, níl siad, bhfuil siad ag dul. Níl 'fhios a'm na gears ar fad á úsáid acu déanta go maith ansin ag Murphy. Curtha ar aghaidh fad le Paddy Hogan. Ceann sin buailte go maith ag Hogan. Fuair sé ceann eile díreach cosúil leis an cúpla nóiméad ó shoin. An scór uaidh Paddy Hogan an t-am sin. Cruthaithe an t-am sin ag Paul Murphy. Tá sí ar ais ag Cha Fitzpatrick. Tá sí buailte ard ag Cha agus scór eile faighte ag Cha. Tá an fear seo, tá sé ar ais, tá sé ag imirt go maith. Anois cúpla scór eile ag teastáil uaidh Uíbh Fhailí. Bhuel, ní cheapaim, tá siad ag brath ar fhoirne eile. Níl 'fhios a'm an mbeidh siad sa Roinn 1 an bhliain seo chugainn. Braitheann sé sin ar chluiche Loch Garman agus Tiobraid Árann. Anois tá sí gnóite ar ais arís ansin ag Cathal Parlin. Curtha amach ansin chomh fada leis an bhfear lár páirce. Teacht fríd tá Conor Mahon. Tá sí buailte íseal aige. Tá sí imithe thar trasnán PJ Ryan. Críochnaithe go maith ag Parlin an t-am sin. We're glad to be in the league final for sure, you know. Our performances haven't been particularly convincing in all matches, certainly at all stages of all matches. But, you know, we set out at the start of the league to, I suppose, if at all possible, get to the league final and to get as much game time into as many players as possible. So it's worked out well on both counts for us. You had a lot of injuries coming into today's game. Does that give you kind of a double chance maybe to blood new players and maybe rest some of the regular players? Well, automatically you have to, like, straight away it puts you in a position where you have to blood new players. But unfortunately, it looks like we picked up a few more injuries today. So hopefully things aren't as bad as we fear. Tá comórtas á reáchtáil ag TG4 agus Under Armour le. Tip and Wexford at Semple Stadium. Now it seemed only a miracle could save Wexford from relegation this season. This report from Thurles by Darragh Maloney. This game had implications at the top and the bottom as Tipperary had an outside chance of making the final and Wexford needed to better Offaly's result in Kilkenny to stay in the top flight. The All-Ireland champions had the better of the first half, this score from Sean Carey helping them to an 11 points to 6 lead at the break. Tipperary suffered a huge blow at the start of the second half as midfielder Shane McGrath suffered an ankle injury. The full extent of that injury will be known tomorrow. Wexford, after their win over Cork, hung in there until the death. They were only 2 points down when substitute Willie Doran from Buffers Alley scored a famous goal which put Wexford into the lead for the first time in the 70th minute. Tipperary responded though from that shock. Pa Burke sent over this free to bring them level in injury time. The All-Ireland champions actually had the chance to win the match. If this effort had gone over from John O'Neill, Wexford would have been relegated. So tight were the margins. But the draw was enough to keep Colm Bonner's side in the top flight and send Offaly down to Division 2. It finished Tipperary 17 points, Wexford 114. Yeah, well, it's hard luck on Offaly, but that is some Houdini act by Wexford. Michael Duignan, you know, if you're away on a treat in Lough Derg and came home this evening and you heard that Wexford was still in Division 1. Yeah, well, you'd find it hard to believe, but I think over the 2 weeks, you know, or a couple of weeks ago, they had to beat Cork and Tip or get a draw, like it happened today, to stay up, and nobody gave them a chance, and Offaly had beaten them. So, you know, you'd have to credit Wexford. There are two brilliant results for them, to go and beat Cork by a point and then draw today. Fair play to them, but it's a bitter blow for Offaly, who looked like they were definitely going to stay up, and now they're relegated on the last day. And really, Offaly should have beaten Waterford the last day. They missed three good goal chances, and you know it's come back to haunt them now. So it brings the whole debate, I think, back into it again. You know, whether it was Offaly or Wexford going down, you know, Limerick and Clare are down. One of them is only going to come up. So there's a lot of people think that, you know, we're trying to keep hurling going, keep it alive, that your top 10 or 12 teams should be up there in Division 1, you know, Division 1A and 1B, and I'm very much agree with that. I think it's hard enough to promote hurling without having 2 or 3 of your top teams down in Division 2. Okay, now let's review the various divisions after today's